bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 13 di april. Ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Rey Derks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Prome Minister di Aruba na su yegada for di e biahe di trabou na Hulanda a expresa cu dialogo y union por logra cosnan grandi. Ademas, impase entre doño di Giannis Nutrition Center y aduana ta conduci na un caso sumario un biaha mas. Tambe, kisas algun menasa cibernetico lo desparce cu tempo, pero tin uno cu nos mester keda cuida seriamente di dje. Y den internacional, Merca, Colombia y Panama lo impone un plan pa disminui e cantidad di migrantenan cu ta pasa via e selva del Darien. Nos a cuminsa mesora cu nos prome informe. Despues di un par di dia di un biahe di trabou na Hulanda, Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, a bolbe Aruba awetari cu tur logronan importante pa pais Aruba. Na su yegada e Prome Mandatario a menciona varios purtonan cardinal cu Aruba awor por conta cune den tur aspecto pa asina sigui padilanti cu mas logronan. Importante ta nos sa kico nos mester haci awo. E ta cla pa nos kico nos mester haci y nos a bin ta haciende caba desde 2017. Riba tereno financiero nos tin diferente logro importante. Por ehempel cu nos a logra un surplus pa Aruba, un surplus financiero pa Aruba despues di 12 aña. E hecho tambe cu nos a mehora e ciclo presupuestario, nos a entrega nos presupuesto na tempo, el a wordo aproba door di Parlamento na tempo, tur esnan ta logronan inmensamente grandi cu pais Aruba ta experienciando despues di hopi, hopi aña. Otro logro importante ta cu nos rating agencies ta keda mantene Aruba riba un nivel positivo. Nos a mira cu Standard and Poor's a mantene nos riba e rating, Fitch a upgrade nos y IMF tambe a mehora e outlook cu nan ta duna na Aruba. Nos a mira tambe otro esfuersonan cu wordo haci riba tereno di e lavamento di placa, CFATF, cu Aruba a sali e di 2 pais miho den Caribe riba su reglanan pa loke ta lavamento di placa. Y nos a mira tambe cu inversionistanan internacional ta sigui hopi interesa den Aruba. Pues nos sa kico nos mester haci y nos sa awo cu ta na mesa dialogando nos tin cu sali afo. Paso ta esey ta locual cu ta duna fruto y ta duna resultado. Y no ta tur ora ta facil. Tin reunionnan ta hopi duro, hopi dificil, pero bo no mester lanta bay, bo tin cu keda na mesa, keda dialoga, duna respet, exigi respet, anto ora bo ta logra, por ehempel, e onderlinge regeling cu ta un logro inmensamente grandi. Finalisando, mi kier dus enfatisa cu nos a bolbe demostra cu e gobierno aki ta un gobierno serio, un gobierno responsabel, un gobierno hopi, hopi stabil y capaz pa atende cu e retonan dje pais ki. Y mi ke segura henter comunidad di Aruba cu gobernacion di Aruba ta den bon man. Nos ta bayendo den e direccion cu nos mester bay pa recuperacion di nos pais y pa nos por sigui supera tur e crisisnan cu nos a bin ta enfrenta. Unda un so ta di 2017 nos no conoce nada otro cu ta crisis so. Claro, e pandemia ta uno hopi grandi. Pero cu e areglo cu nos awe a firma, of awe, awe cu nos logra e areglo aki nana cu Hulanda, e miho temponan ta bay cuminsa. Awor aki nan nos ta bay mira mas e frutonan di recuperacion, e frutonan di reformanan cu nos ta implementando, y manera m'a bisa, den bon cooperacion den henter reino, yega na solucion di tur e retonan cu nos tur ta biba cune. Aruba, Corsou, Sint Maarten tin retonan similar, nos a demostra awor bo para hunto bo ta logra cosnan grandi. Ora cu bo ta pasa algun dia na Hulanda, anto bo tin cu reuni cu diferente mandatario, anto bo ta papia di Aruba, anto bo sinti cuanto admiracion y respet tin pa Aruba eynan, e ta yena bo cu un orguyo, e ta yena bo cu un emocion hopi particular. Y esey ta algo cu mi ke comparti cu henter Aruba. Locual cu Aruba ta haci, tal vez pa nos ta cosnan cotidiano, cosnan normal, pero e cordialidad di nos hendenan cu ta pone cu turistanan ta bin bek cu tanto smaak. E deseo pa hiba e pais aki padilanti, e amor grandi cu nos tin pa pida baranca aki, ta locual cu ta e yabi di nos exito. Y aya na Hulanda nan ta wak, nan ta volg nos, nan ta vigila nos y nan ta elogia nos riba dje. Y pa esaki, mi kier bisa, claro, como mandatario di e pais cu mi ta sumamente orguyoso, pero tambe mi ta sumamente orguyoso di cada ciudadano di nos pais, pasobra ora cu Último biaha mi tabata para akinan despues di un biahe na Hulanda ta ora ku nos a bai firma, ora ku tabata momentonan hopi difísil durante pandemia, ora ku nos atenshon tabata ta pa salba bida di hende i lamentablemente ora ku bo pèrdè un bida e diskushonnan tabata ta kon bo ta bai dera bo sernan kerí. Esei tabata e pandemia. E pandemia ta kousa asina asina tantu doló. Awor akinanan hopi hende ta parse a lubidá di tur esaki pero e tabata un temporada hopi difísil. Pero danki Dios n'e forsa y resiliencia di cada Arubiano awe nos ta weita cu Aruba ta bayendo den bon direccion y cu Dios bendiciona cada ciudadano di nos pais cu nos por sigui haci esaki pasobra nos debe na nos futuro generacion. Masha danki. Den otro noticia, den un conferencia di prensa, señor Alex Cruz di Giannis Nutrition Center ta informa tocante e caso cu ta andando contra Douane di Aruba. Aki señor Cruz ta menciona cu su persona a ricibi maltrato di e Departamento di Empleado Publico, esta Douane, na momento cu a nenga di confronta e situacion na un manera profesional y apto pa asina aki busca un solucion pa e problema. Na e momentonan aki e departamento tin carga wanta di señor Cruz pa motibo cu tin productonan ku segun por a komprondé no ta permití pa importá komo remedi òf suplemento pa motibu ku ta kontené algun produkto ku ta rekerí un persona ku permiso so por bende esaki. Señor Cruz ta splika mas tokante e asuntu aki. Komo e direktor responsabel nos ta bai aki presente yamando e konferensia prensa aki debí na e situashon ku nos ta enfrentando. Es mas, promé di mart ta hasi eksaktamente 22 aña den korte ku mi a bin promé biaha i inesperadamente despues di 12 aña ku nos a bai den kaso penal kaminda nos a gana ku mi abogado kinan sintá, señor Coffie tabata representá mi den korte penal. No ta nada agradabel sintá den banki akusado awor akusá penalmente pa suplemento i ku nos a bin gana e kasonan ei tambe. Mi no a trese den prensa hopi tempe paso mi a haya respet, si ku esun kan duna mi respet, ora un hende duna mi respet dun'e bek, si no na mi e no ta haya. P'esei mi no a publiká na den prensa, bo ke nos ta haya sa ku mi ta sinku biaha den korte penal i nos a gana tur i despues nos a demandá pa daño i perhuisio, nos hay'é tambe pasobra mi a wòrdu tratá inkorektamente pa OM e tempu ei. Awe despues di 12 aña nos ta bek den korte, nos tin sitashon un kaso ku a wòrdu entregá, kaso sumario, ku nos a sitá pa dia 4 di mei pa ocho ora i 30 den korte kontra duana. Dje bièrnè, 2 siman pasá, un siman promé ku bièrnè santu, mi a bai ku dokumento, paso un di e produktonan di un di e mesun kompania ku ayer mi a haña otro kuater, tin melatonina den, ke men pa lei mi tin ku duna sertifikado di benta públiko, toh. Awor nan a keda kontentu na e tur. Ya, ta pa un mi pero si e ta riba tur, e ta bai huntu ku esun. Mi bidi nan traha un p'esei so. Nan a traha tur di loke nan ta bende, 120 produkto. Nan a haya esei. Anto mi a bai pa mustra e inspektor di duana e original. Nenga di papia ku supuestamente den reunion. Mi a yama varios varios su desk, nan a puntra mi, no, esei no ta, mi a bisa nan tal nomber ta yama. E, no, esei no ta su nomber. Tur hende sa esei ta su nomber. Pero esei ta un manera di no enfrentá un problema, pasobra nan sa ku mi e no ta bai. Anto nan ta kore pa mi. Ke bende ora atrobe nan viola mi derecho konstitushonal di na un departamento di gobièrnu ku ta empleadonan públiko ta nenga di duna servisio na un komersiante i e mester duna servisio na kliente tambe ku bai nan. Papiando ken ku ta ku no ta ku dios importá solamente un kos pa su uso. Tambe tin e servisio nos ta papiando di un departamento di gobièrnu. Ke men te einan, mi ta bisa e odisea ku mi ta pasa den den un relato mas kortiku ku tabata por. Pa tur detaye tokante e kaso aki andando, por subi nos Facebook òf YouTube i mira henter e konferensia di prensa, unda señor Cruz, huntu ku su abogado, ta amplia mas riba e kontenido di e kaso. Varios aña, Departamento di Impuesto ta traha di un manera strukturá ku diferente departamento, entre otro Dimas. Luan Gomez Peters di DIMP a komentá ku klientenan di Dimas por hasi nan pago di un forma efektivo òf online. Ademas, el a agregá ku tin biaha klientenan ta hasi fout na momento di hasi e pago i ta sea yena algu robes òf lag'é bashí i esei por ta e motibu di kon nan no ta atendé un kontesta tokante nan permiso. Luan Gomez Peters ta elaborá mas. Antes nos tabatin e posibilidat pa nos klientenan en komun, dus e klientenan por bisa di Dimas ku ta renobá nan permiso òf ta pidi un permiso, por hasi nan pago den forma di pagonan efektivo, dus ku cash. Awendia ya kaba nos a outomatisá sierto prosesonan kaba i tur pago por bai online. Via Banco di Caribe, Aruba Bank y CMB cu ta un sistema automatisa. Nos ta trahando tambe di cerca cu RBC pa esaki tambe por bira posibel pa e clientenan cu ta usa RBC como nan banco. Y tambe por paga na tur nos MFAnan via debit card. Dus cu debit card y pagonan online. Loke nos ta wak si y nos ta den comunicacion estrecho tambe cu Dimas pa wak con e procesonan aki cu ta nobo automatisa ta cana y nos ta ripara cu hopi biaha clientenan por haci fout. Awor foutnan ta humano, ora cu nos ta cuminsa cu un sistema nobo di procesa pago naturalmente nos tin cu tene cuenta cu por tin foutnan cu ta sosode y nos ta mira cu e clientenan hopi biaha no ta scoge of esnan cu tin un permiso pa bay atende cune un Ban bisa un petishon nobo, no ta usa e sistema di bill payment di e bankonan. Pakiko nos a traha e sistema aki ta pasobra ku nos lo ker guia e kliente den tur e detayesnan ku e lo mester yena pa e pago por wòrdu prosesá mas lihé posibel. Dus si un kliente ta drenta serka su banko ku e ta e ta usa komo banko, un Aruba Bank òf un Banko di Karibe òf un CMB, i e ta skohe e pago di Dimas, e ta mira tur e informashonnan nesesario pa e por yena pa e pago por bai manera mester ta. Nos ta wak ku klientenan ta hasi uso di bill payment, pero tin otro klientenan ku ta hasi uso di e otro opshon ku tin ku ta transfer. Nos ta den komunikashon ku bankonan tambe i nos a komprondé ku e ta difísil pa bankonan kita e opshon di transfer pasobra e ta un opshon di pago. No mas ku un opshon di transfer bo por pone un bo por bisa Luann Gomez Pieters mes i bo ta pone e suma ku bo kier paga i e pago ta ta pasa den e sistemanan. Konsekuentemente ku ora Belastingdienst haña e pago e no sa pa ken, riba kua persoonsnummer e tin ku bai, si ta un permiso di Dimas, kua ta e CRV-nummer, dus kua ta e number di kliente spesífiko ku e permiso a wòrdu pagá p'e. I esaki ta bai den vage betaling. Awor si e bai den vage betaling esaki ke men ke pago ta bai pèrdí. E trabou di Departamento di Impuesto ta ku konhuntamente ku Dimas e ora ei pa mira ta di kua kliente e pago aki ta. Anto ora nan bai riba vage betaling e ta keda den un queue, e ta keda pendiente i esei por ta un motibu pakiko e klientenan ta bisa bo sa mi a mi a hasi un petishon na Dimas, mi a hasi mi pago, mi a efektuá mi pago online i ainda mi no a tende un kontesta. Ta ora ku e kliente bai mèld esaki na Dimas, nos ta bai find out ora nos por haña èkstra informashon pa por hasi e pago ora di nos sistemanan i por pasa na Dimas. Hendenan tin biaha ta keda sin paga, no? Entonces nan ta reklamá dikon nan permiso no wòrdu atendí kuné òf nan petishon ta tarda. Nos a mira ku den práktika tambe tin hende ku ta paga di ménos, ke men no ta paga e suma kompleto, si ta hasi un wire transfer for di pafó, ku no ta un banko lokal, mester tene kuenta ku tin bankkosten, ke men si bo ke paga un suma será, e gastunan di banko ta wòrdu kitá for di e suma. E pago no ta kompleto, atrobe e permiso ta drenta e den un baki ku ta keda pendiente pasobra ku e pago no ta kompleto. Loke nos a mira tambe ta ku algun kliente ta usa e mesun purchase order number, e pon number di aña pasá. Tur aña tur permiso ta haña un number registrá aserka Dimas ku ta nobo, ke men bo no por usa e number di aña pasá. Tambe nos ta wak ku a sosodé, i esei ta tristu pa menshoná, ku tin algun hende ta hasi uso di tramitadornan. Tramitadornan ta falsifiká un purchase order number, anto e kliente ta paga e tramitador pa por atendé ku su petishon di permiso i despues ta resultá ku e no tin un permiso entregá na Dimas pasobra ku e e pon number ta falsifiká. Dus tin algun kosnan ku mi ta kere nos klientenan en komun mester tene kuenta kuné. E no ta falta di e departamento, e kliente ta den e driver seat, no? Dus si bo hinka e informashon korekto Pa por prosesá e pago i e petishon, e ta sosodé di un manera outomátis i e ta bai hopi lihé. Ora nos bolbe atake sibernétiko ta bayendo for di kontrol. Kon por stòp esaki? I tambe Departamento di DTI a pasa inspekshoná vários ekipo manera grua na diferente sitio di konstrukshon riba nos isla. Nos ta bèk mesora. Yes. Nos a ricibi e grato noticia cu e bunita playanan aki di Eagle Beach a wordo nombra como e playanan number un den henter Caribe. Y pa loke ta henter mundo e ta na number dos y esaki ta algo nos ta hopi hopi orguyoso di dje, hopi contento tambe. Esaki ta un nominacion cu a bini Trip Advisor y el a bin dor di tur e turistanan cu ta bishita akinan a haci e recomendacion aki y asina Aruba a gana number un cu nos Eagle Beach. Nos a haci un inversion hopi grandi. Nos a dicidi cu nos ta bay haci un limpieza total riba nos playanan akinan na Eagle Beach y tambe otro playanan. Nos a gana e premio aki awor akinan, nos a gan'é hunto, pasobra ta nos tur a hacié. Awor akinan ta hunto, nos mester sigui traha pa mantené. Ta drentando temporada di campamento, nos tur ta gusta goza di nos playanan den e periodo aki, goza di dje, pero ban cuid'é tambe pa hopi tempo ainda. Hunto nos a logra esaki y hunto nos ta bay mantené tambe. RBC will soon be celebrating 115 years in the Caribbean. Inspiring us to continue to look forward for better ways to support you. So we're making changes to serve you the best we can. And continue to listen to your needs. We want to be clear. That we will continue to strive for better. To look forward to you being our customers, community, partners, and employees. Working together as our parents and even our grandparents did. A chain of islands with a common horizon. RBC, committed and invested in the region now and into the future. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Pensa kiko lo pasa si na dado momento bo no por yega mas na bo informashon delikado i konfidensial riba bo kòmpiuter. Probablemente e ora ei lo bo komprondé importansia di integridat di bo data. P'esei cybersecurity ta vital pa kuida nos informashon kontra pirateria sibernetiko òf ladronisia. Nos ta antisipá e próksimo konferensia riba e tendensianan futuro den cybersecurity ku Karen Elazari, eksperto di cybersecurity Paul Elens ta ilustrá dikon integridat di data ta importante i huntu kuné Aron Antersijn, organisador di evento di otro siman. Crimen cibernetico ta un problema cu ta creciendo rapidamente riba escala global y nos mester ta cla pa defende nos sistemanan contra menasanan maligno na cualke momento. Cybersecurity ta crucial pa salvaguardia nos data contra e modalidad aki di crimen riba internet. Distinguí un fasilidat asina aki na Aruba ta ilustrá e atenshon pa e asuntu. Paga tino riba esaki. Nan ta midi ta ongeveer un kwart di ful e internet ta ta bad bots. Dus ku nan ta robotnan ku ta keda scan, keda atak, keda check si porta ta abrí, anto henter ora kontinuamente. Aplikashonnan disfrasá komo legítimo lo sigui ataká nos selularnan komo malware na 2023. Asina mes, ransomware òf asina yamá hostage software ta keda e forma importante di ekstorshon lukrativo mundialmente. Si bo wak eigenlijk ta tres kos ta importante, dus bo konfidensialidat di bo data, dus bo disponibilidat di e data, dus ku sistemanan ta beschikbaar, anto bo integridat di bo data, dus ku e datos bo por konfia riba dje, etcetera. Dus bo perde un di e tres nei, bo ta bo ta den problema. E top echt ta ransomware, dus unda bo ta wak e ta Na kuminsamentu e tabata afektá e disponibilidat di e data. Dus e sistemanan ta helòk, tur dato stay, pero e ta helòk. Bo paga, bo ta haña un yabi. Nos ta testigu di senarionan no muchu leu for di kas ku a hinka empresanan vital den doló di kabes serio ku aplikashon di e modalidat di ransomware komo un forma popular di krímen sibernétiko global. Nos ta opservá e tres pilarnan prinsipal ku ta karga cybersecurity. E prinsipionan di integridat, konfidensialidat i disponibilidat. Kier men ku únikamente personanan outorisá por yega na e informashon, modifiká esaki i e informashon mester ta disponibel pa usuarionan outorisá ora nan mester di esaki. Asina mes kisas no tur ora nos ta midi i manehá e risikonan. Pero mi ta kere tambe ta un problema di Kon bo ta handle e? Unda bo ta e hende pa ku por deal ku esaki? Kon bo ta midié? Kuantu e ta? Kiko ta make sense pa invertí pa mitigá e risiko? Kon grandi e risiko ta actually? Anto boso bo no kier spend mas na un risiko ku e risiko mes ta kosta. Dus einan eigenlijk bo ta wak ku tin mas nesesidat di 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 skills, di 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 konosimiento riba e topiko. Pero seguramente awendia si bo ta na kabes òf den e maneho di un empresa mas grandi unda bo ta responsabel pa mas empleado, pa mas stakeholdersnan, seguramente e ta un tópiko. E integrity di bo di bo data no, si si ami ta pidi bo data pa mi por ofrece bo servicio pero mi no ta protege manera debe ser ya e ta e ta bay crea integrity issues ke men Ku hende ta bai konfia bo mas. Pa asistí den e bataya nos konosé awe asina yamá white hats òf ethical hackers. Ta hackernan amistoso, ekspertonan den seguridat i kapas di evaluá den forma proaktivo e postura di seguridat sibernétiko di un kompania. Nan mishon ta kontrario na hacking maligno. Karen Elazari ta un persona asina. Orador prinsipal den e konferensia riba futuro di cyber security diesocho di aprel. E nos ta trese Karen Elazari ku ta manera un rock star den cyber security. E ta un spesialista mundialmente konosí ku el a kuminsá ku diesdos aña di ta un hacker. E ta originalmente di Israel, dus e ta ègt un di e top five female cyber experts den mundo. Tanten ku ta usa teknologia pa krea un arkitektura sibernétiko pa evitá atake, daño òf penetrashon sin outorisashon di nos nètwèrknan, Kisas algun menasa lo no pasa e tèst di tempu, pero no duda ku tin poko menasa serio di cybersecurity ku mester ta prepará pa enfrentá. Awor e vershonnan nobo di ransomware bo ta wak ku nan ta ataká tambe e konfidensialidat. Dus nan ta no solo encrypt e data, nan ta upload e tambe riba nan sistemanan. Anto pasobra si bo por recover for di un backup, tremendo, pero ainda nan tin bo dato i nan ta bisa, ey, nos ta bai tir'el online, nos ta mand'é pa bo competition, pa bo famia, pa bo. Nan ta keda menasá bo te ora bo paga. Dus whether bo tin un backup of no. Dus lastimamente bo a bisa e e e e number un awendia ta ta keda ransomware pa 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 varios aña kaba, pero e no ta e úniko kos si. Pa Telenoticia, ami ta Giovanni Muller. Kontrolnan ta sigui di parti Dienst Technische Inspectie Aruba. Siman pasá e departamento tabata bezig ku kontrol di gas i e siman aki e kontrolnan lo ta dediká na e ekiponan di konstrukshon. Nos di Telenoticia a entrevistá Richella Dorotal, direktor suplente di DTI, komo tambe Jaime Fingal, inspektor na DTI pa elaborá mas tokante e kontrolnan ku ta tumando lugar. DTI lo ta dunando semanalmente informashonnan enkuanto e diferente inspekshonnan i keurnan ku nos ta hasi i tambe pa hasi konsientisashon a base riba e seguridat i esaki ta en konekshon ku e World Day of Safety of Health at Work. Hopi bia e ta basá e ta basá riba lei pa e partinan di inspekshon i keurmentonan ku DTI ta hasi i esaki tambe ta pa un parti pa prevení ku tin aksidentenan laboral i tambe e ta pa bo kuida e trahadónan den nan totalidat, tambe pa bo sòrg pa e parti seguridat en general. Nos tin diferente departamento ku ta hasiendo diferente inspekshonnan, kada un ta apart riba nan mes. Mane mi ta bisa awe nos ta hasi e parti di kraankeuring ku nos ta duna informashon, pero nos tin diferente afdeling apart di keurmento di outo, nos tin tambe e parti di kontrolnan di gasoline station, ijkwezen, weegschaal. Bo tin e parti di gas ku siman pasá nos a papia riba djele, bo tin e otro departamentonan tambe di koriente ku ta hasi e keurmento di instalashonnan di koriente. Dus mi ta bisa nos tin un amplio servisionan i keuring i inspekshonnan ku nos ta hasi. Tur kos ta kuminsá ku un aanvraag, un petishon ku e doño di e e mashin, ku e doño di e grupo ta hasi na DTI. E por hasié via telefon, pero awokinan dor ku nos ta bayendo den outomatisashon tambe nos a. E aña aki nan nos a exigi tambe cu nan tin cu manda e peticion por escrito of via mail pa nos por registra. Despues di esey nos ta bay over na unda e grua ta pa nos haci un inspectie y inspectie combina cu cu un keuring cual depende di e grandura dje gruanan por dura un un cuatro ora of full ocho ora cu ta tumando lugar. Y nos ta bay check tur cos dje grua de Kuminsando for di e tairanan asta e stul kaminda e operator ta sinta den dje. Pasobra e grua mester ta veilig, pasobra si e no ta veilig e ta trese peliger pa tur e trahadónan ku ta ku ta trahando den e proyekto rònt di dje. Pasobra algu por pasa, e e peso por bin abou, e karga por bin abou, òf si si e swing brake no ta traha, ora e operator par'é e E boom ta keda hala, e por dal den mismo construccion. Ke men tin hopi, hopi, hopi detaye cu mester check nan y mester keur nan. Tur doño di ekipo ta corda check bo so, pasobra nos tambe ta check, pero keur bo ekiponan na tempo. Y un conseho cu mi tin pa tur hende cu ta huur un ekipo, puntra si ekipo ta gekeur si of no. Pasobra si algo pasa e ta jammer ku bo bai bisa bo sa mi no a puntra ante ku ekipo no ta pasobra e ta e ta kai parti tambe riba bo ku ta riba bo propiedat e aksidente a pasa. Y nos a pasa mesora p'e sorteo di Lotto, e loteria di Aruba cu ta anuncia cu Lotto 5 a bira un miyon florin. Asina mes, djasabra awo 5 di april bo chance di gana un miyon florin cu Lotto 5 y cu solamente 4 florin Y cinco cifra di un te cu 35. Cora check bo ticket trempan, pa asina bo tambe ta den wega. Gana cu Lotto, e loteria di Aruba. Y asina nos bolbe cu proyecto di telefon pa nos adultonan mayor ta buscando boluntario. Tambe Fundacion Respetami ta conta mas ariba e campaña cu a organisa bou di e nomber Un Soño pa Aruba. Nos ta bek cu mas noticia aki rato. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di suku y colesterol. Si bo wordo acerca, no duda, participa. Bo informacion ta anonimo. Un mensahe di Departamento di Salud Publico y Ministerio di Turismo y Salud. nobo number un dos sinku pa adulto mayor a haña un bon akogida desde ku a lansa e proyekto aki na komienso di aprel. Djasabra awor lo tin un mainta di informashon na Sentro Kibrahacha pa esnan ku ta interesá pa bira un boluntario pa telefon di adultonan mayor. Lenny Gervliet ta amplia mas riba e proyekto i e training ku lo haya pa atendé yamadanan ku lo drenta via number un 25. E proyecto a cuminsa mas o menos dos aña pasa caba, e pensamento, e e skibimento, e uitwerking, anto inici e e motibo of e e e e prome iniciatief tabata pa e covid bellijn. Dus temporada di covid hendenan no por a bin, e adultonan mayor no por a bin mas Kibrahacha y nan a Mester a keda kas i e vishon di Kibrahacha, di Club Kibrahacha Zestig Plus, tabata ta pa traha un tiki mas outreaching. Dus en bes di tur hende bin kinan, bishita nan na nan kas. Den e temporada nos a train dos grupo di boluntario, pero ya dor ku el a tarda pa ègt lanta i i kuminsá ku e trabou, E boluntarionan a haya otro koe hasi of no por bin mas, algun a bai biba afó, esei ta loke ta pasa i awo nos ta den nesesidat di boluntario. Djasabra awo mi ta spera ku hopi hende lo lo bini pa skucha e informashon mas amplio kiko e trabou ta enserá, kuantu tempu bo por dediká na dje I kon kiko ta enserá e training, e background di e pensamentu di e yamada, e yamadanan i e telefon pa adulto mayor. Su inisio e e ta pa kombatí isolashon i soledat di hende grandi bou di hendenan adulto mayor. Mediante di e liña aki nan por yama gratis, nan por kombersá i nan ta trese un variedat, nos tin un siman kaba ta draai awor i nan ta trese un variedat di tópiko ku bo no por kere. Dus e ta bai di mi tin ku muda pa remedi ku a bira karu. Dus a lo largo si bo ta registrá bo yamadanan bon i e ta anónimo, nos ta registrá anónimo, e ora bo por haya un bon bista ariba e problemátika ku adultonan mayor na Aruba ta topa. Anto asina bo por Ya, drecha nan situacion y of at least purba di bin cu mas proyectonan cu ta yuda nan. Ora bo ta bira adulto mayor, bo ta keda entrega. Bo ta entrega un parti di bo bon salud, bo ta entrega parti di tin biaha bo ta tin cu deal cu perdida, bo mascota a bay laga bo of famianan. Segun cu bo edad ta subi, den bo red social hendenan tambe edad ta subi y ta haya mas i mas komplikashon den nan bida i transport ta un di nan. Transport ta un di nan, esei ta isolá hende mas i mas pa motibu ku si un sierto momento bo bista òf bo bo kurpa no ta duna mas pa bo kore outo, na Aruba bo ta isolá hopi fásil i hopi mas lihe. Luna di aprel ta luna di konsientisashon kontra abuso di mucha i riba 21 di aprel Fundashon Respetame organisá un kampaña bou e nòmber di Un Soño pa Aruba. Miguel Aceros di Universidat di Aruba a komentá ku esaki ta un oportunidat pa para keto i ta konsiente riba importansia di protekshon di mucha. Marceline Pasquel di Universidat di Aruba a elaborá mas tokante kon pa partisipá den e kampaña aki. Esaki ta un klas, mester bisti na blou kompletamente. Ora bo bisti na blou, usa ku bo kreatividat, bin ku poster, bin ku mensahenan di kon abo kier pa nos para pa e derecho di mucha, di kon nos muchanan no mester pasa den violensia, etcetera. Anto ku esaki bo ta manda nos na e whatsapp di Fundashon Respetami, kual ta sinku seis kuatro sero dos setenta. Anto e ora nos lo bai poster riba Facebook. Anto ora nos poster riba Facebook, Tag bo hendenan, like, share, comment, anto e personanan ku haya mas likes ta gana premio. E premio ta ku nos lo bai na Gloria, na the movies, nan lo haya popcorn, nan lo haya refresco. E di tres premio ta nan ta bai Phillips Alamo Garden, anto nan ta haya un ice cream di Picobello. Anto e di tres premio ta ku nos ta bai, nan ta haya, sorry, un Subway. Na skol mes. E meta principal ta pa nos por crea hobennan y muchanan tambe consciente di nan derecho, pero tambe trece awareness pa e hendenan adulto cu ta traha cu mucha, tambe pa pa nan ta pendiente kico ta abuso y negligencia. Mi ta haña cu ambos hoben y adultonan tambe ta un tiki nos por bisa unaware over di cierto cosnan cu nos ta wak manera abuso of kico nos ta ripara cu ta abuso, anto tin cierto cosnan cu nos mes na prome instante no ta kere cu ta abuso pero Den on the long run si e ta bira abuso. Dus e ora e ta hopi importante pa tene cuenta di esaki anto con pa reconoce y preveni esaki tambe. Nos ta bolbe un djis ku sekshon internashonal. Merka ta introdusí un regla mas estrikto pa migrantenan ku ta krusa e frontera i kier pidi asilo polítiko. E muchanan ku a partisipá den e kompetensia eskolar Kids Athletics Kleuter a siña di importansia di mobilidat i kordinashon den deporte. Nos ta bèk mesora. While every birth is different, every baby deserves a touch as comforting as the first. That's why only Pampers Swaddlers, the number one choice of hospitals, wraps your baby in our softest comfort ever and most premium protection. So every touch is as comforting as the first. Wishing you love, sleep, and play. Pampers. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Recientemente a tuma lugar na Centro Deportivo Frans Figaroa e competencia escolar yama Kids Athletics Kleuter, organisa pa Ibisa. Un total di dieseis ekipo a partisipá di 12 skol preparatorio. Den dos ora e muchanan hasi diferente disiplina ku ta diseñá pa nan. E proyekto aki ta siña muchanan entre otro mobilidat i kordinashon. Nos hasi un bishita awe djaluna tardi na Stadion Frans Figaroa na Nort, kaminda Ibisa a organisá i ta un proyekto di kustumber, e Kids Athletics, unda nos por tuma nota di diferente kleuterschoolnan, muchanan di kuater pa seis aña, tin un dia di un par di ora ku nan ta hasi diferente tipo di atletik pero design pa e muchanan. Ta siña nan den nan mobilidat, ta siña nan koordinashon etcetera. Komo 12 diferente kleuterschool teamnan di ocho a ta partisipando i esaki ta e bunita proyekto di Ibisa pa ku Kids Athletics. Éksito na tur nos muchanan i masha danki tambe sigur na Ibisa pa trèk e bunita proyekto aki. I den nos segmento internashonal, despues ku e masakre ku a sosodé na Esmeralda, unda vários persona fayesé, militarnan di Ecuador tin un kontrol strikto pa asina kapturá e kulpabelnan. Ademas, Merka, Colombia i Panamá a lansa un plan pa asina disminuí e kantidat di personanan ku ta emigrá i ta pasa atraves di e peligroso selva del Darién. E Departamento di Seguridat Nashonal di Merka a anunsiá ku migrantenan ku drenta e pais ilegalmente pa pidi asilo polítiko lo wòrdu eksaminá pa agentenan di imigrashon dentro di 72 ora. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. La ciudad de Esmeraldas, fronteriza con Colombia, ha sido prácticamente militarizada en el Ecuador tras la matanza que ocurrió en el puerto pesquero artesanal. Que la presencia militar y policial se ha intensificado. Son más de 2.800 uniformados que han llegado hasta este lugar para realizar operaciones de control de armas, municiones y explosivos. La decisión del gobierno es eh, tratar de llegar a los responsables de esta masacre que ha enlutado al país y también eh, a la provincia en particular. Hasta el momento, tres personas han sido detenidas tras eh, varios allanamientos que se realizaron en diversos sitios de la provincia de Esmeraldas y continuarán los operativos coordinados entre Fuerzas Armadas y Policía para llegar a los responsables, ha dicho el presidente de la República, Guillermo Lazo, para mantener una reunión con todos sus ministros del Frente de Seguridad y tomar algunas decisiones, entre ellas el incremento del personal militar y policial, que es fundamental para bajar el nivel y el índice de criminalidad en esta provincia. Secretario de Seguridad Nacional de Estados Unidos, Alejandro Mayorkas, viajó a Panamá, donde acordó con las autoridades de ese país y de Colombia un plan migratorio a ampliarse durante los próximos 12 meses. Los gobiernos de Panamá, Colombia y los Estados Unidos continúan trabajando juntos para abordar la situación humanitaria en el Darién. Las redes de tráfico y trata de que promueven el movimiento ilícito de personas y bienes a través del Darién, ya sea por vía terrestre y marítima. Durante el encuentro de tres horas celebrado en la Cancillería de Panamá, las delegaciones de Estados Unidos, Colombia y Panamá discutieron sobre una campaña de coordinación que aborde la grave situación humanitaria de los migrantes que atraviesan el tapón del Darién con la meta de llegar a Estados Unidos. Mientras Estados Unidos se prepara para el levantamiento de la Orden de Salud Pública del Título 42 en mayo, debemos hacer más para desalentar el peligroso viaje. Demasiadas personas ponen sus vidas en manos de los contrabandistas. Dentro del encuentro se realizó un llamado a frenar el flujo migratorio que busca parar la violación de los derechos humanos a quienes cruzan la selva más peligrosa del mundo. Sirve como un llamado a la acción para que toda la región se una para abordar la migración irregular. Abrir nuevas vías legales para decenas de miles de migrantes como alternativa a la migración irregular, trabajar por reducir la pobreza y crear empleo en las fronteras hacen parte de las líneas de compromiso de los tres países. Evaluar muy rápidamente la solicitud de asilo de los migrantes que cruzan ilegalmente la frontera con México y son capturados por los agentes fronterizos. Es este el plan piloto que el Departamento de Seguridad Nacional de Estados Unidos empezará en los próximos días. Esto es parte de los preparativos para el fin de las restricciones fronterizas de COVID-19, o sea, el título 42, el 11 de mayo. Las entrevistas se realizarán por teléfono y los migrantes tendrán acceso a asesoría legal durante estas rápidas evaluaciones. A diferencia de las rápidas evaluaciones que se hacían durante la presidencia Trump y que Biden terminó, estas ahora serán cumplidas por funcionarios de asilo del Servicio de Ciudadanía e Inmigración no agentes de la patrulla fronteriza. Las políticas del Servicio de Aduanas y Protección Fronteriza impiden la detención de los migrantes por más de 72 horas. Entonces, estas entrevistas se completarán en este lapso. Actualmente tarda alrededor de cuatro semanas realizar una entrevista de evaluación. Y si alguien no cumple con los parámetros, la repatriación puede tardar otras cuatro o cinco semanas. Es importante aclarar que este plan piloto comenzará con un limitado número de migrantes y no se ha anunciado exactamente en cuál parte de la frontera se implementará ni cuál proveedor ofrecerá asistencia legal a los solicitantes. De ser adoptado permanentemente, sin embargo, será un cambio importante en la forma en que se procesa a los solicitantes de asilo que llegan a Estados Unidos. Las autoridades, de hecho, dijeron que este plan podría ser una buena respuesta a los temores de un tsunami de migrantes que llegaría pronto a la frontera sur. Los funcionarios de Seguridad Nacional han estimado que las entradas ilegales desde México podrían aumentar a 13.000 un día después de que expire el título 42, en comparación con los 5.500 de este febrero. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. televidente, esaki ta tur pa Telenoticia. Awe nochi. Pasa un bon nochi, te mañan. E Sagitario.